Зэманым тӏэкӏу сщхьэщыкӏа, ауэ иджы нэужькӏэ тӏэкӏу нэхъ хуэмрэ сыщӏэтхъуэжын хуэдэу къысщохъури, сэ иджы псалъэр Абазэ Ибрахьим естмэ сфӏэфӏщ. Къеблагъэ, Ибрахьим. Махуэ фӏыуэ. Мы лэжьыгъэр зэзгъэпэща Хасащхьэм и лэжьакӏуэфӏхэ. Мыбы къэкӏуа адыгэ лъэпкъыу и гур адыгэ адыгэ жиӏэу къеуэ, и гур адыгэ ткӏуэпсым хуэдэ адыгэ лъэпкъ псоми фӏыщӏэшхуэ фызощӏыр, Тхьэм ди ӏуэхур дахэ ищӏ. Ткӏуэпс щӏыжысӏэр мыр Тыркум операцэ ящӏауэ си ныбжьэгъу гуэрым ӏэзэм къыжриӏа тырку ӏэзэм, уэ учеркес жиӏэри. Дэнэ щыпщӏа сычеркес жиӏэри, уи гур ткӏуэпсым хуэдэщ, черкес лъэпкъым я гур ткӏуэпс. Ара къызэрыщӏа къыжиӏати, дгъэщӏэгъуауэ ар фэ дызогуашэ. Етӏунэрей дунейпсо адыгэ бзэ конференцыр зыгъэзэщӏэным мыбы папщӏэ адыгэбзэм щыгъуазагъэхэр къызэрыхэвгъэхьэн папщӏэ икъукӏэ си гуапэ хъуащи, фӏыщӏэшхуэ фхузощӏыр. Мы фи лэжьыгъэшхуэм дэӏэпыкъуныгъэрэ щыгъуазэныгъэрэ хэслъхьэфмэ, си гуапэ хъунущ. Мы конференцымкӏэ къалэну къытхуэвгъэуващ ди адыгэбзэ дахэр мыкӏуэдыжын, анэдэлъхубзэм теухуауэ щхьэхуэныгъэхэр къэхутэным щхьэкӏэ жысӏэныпхъэхэр мыращ. Адыгэ черкес къытхужаӏэн папщӏэ ӏуэху нэхъыщхьитӏ щыӏэщ. Зы, адыгэбзэр пщӏэн. Тӏу, адыгэ хабзэр пщӏэн икӏи мы хабзэмкӏэ псэун. Мыхэм къыкӏэлъыкӏуэхэр иужькӏэ зэрызэбгъэщӏэжыфынущ. Диаспорэм щыӏэ адыгэбзэр зыщӏэжыр минищэрэ щэныкъуэрэ зэрыхъужыр, мыбы Сириери Иорданри хэтыжу. Мы бзэр дымыгъэкӏуэдын щхьэкӏэ адыгей къэбэрдеибзэкӏэ зэдгъэджэныр нахуэщ. Абы папщӏэ мы къэралитӏым къишыну адыгэбзэ егъэджакӏуэхэр къитшу мыхэм ирагъэджэн хуейщ. Бзэм къыкӏэлъыкӏуэуи тхьэмахуэм зы сыхьэт адыгэ хабзэ егъэджыпхъэщ. Сыт щхьэкӏэ жытӏэуэ упщӏэ зыхуэдгъэувыжмэ, бзэмрэ хабзэмрэ зэдэмыпсэумэ, зыр зыщӏэ сэркӏэ адыгэ ныкъуэу къонэр. Мазэ къэс бзэм щхьэкӏи, хабзэ щхьэкӏи экзам къаӏихын хуейщ. Еджэныр, еджэшхэр зэрыхъуныр хуейр мыращ. Илъэсихрэ пщыкӏутӏрэ ныбжьым итхэр зы еджэщу, мы ныбжьым нэхъыжьхэри щхьэхуэу егъэджэн хуейщ. Ипэрауэ ныбжьыщӏэхэм адыгэбзэр зэрымыщӏэжыр нахуэ дощӏэри, дызэгугъун хуейр мыхэращ. Мыхэм сыт хуэдэ псалъэри занщӏэу къапхъуатэри мэпсэлъэфхэр, я бзэгур тыншу ягъэӏуэнтӏэфыр. Мыр зы гъэ закъуэ адыгэбзэкӏэ езгъэджати, икъукӏэ зэрыгугъур къызгурыӏуащ. Бзэ зыщӏэмрэ зымыщӏэмрэ я ӏуэхур щхьэхуэщ. Зы илъэс еджэгъуэм цӏыхуу ину, цӏыкӏуу ину тӏощӏрэ блырэ къэкӏуэгъат. Зы мазэ нэужь къэнэжар цӏыхуищ. Мыхэми бзэр тӏэкӏу ящӏэт е ягурыӏуэт. Мы ди нэхъыщӏэ цӏыкӏухэм тынш дыдэу бзэр къапхъуэтэнущ икӏи дэтхэнэ зы псалъэр фӏы дыдэу къапсэлъэфынущ. Дэ нэхъыбэу дызэгугъун хуейр ди шынэхъыщӏэкӏэращ. Етӏуанэрэ мыбы мы ныбжь нэхъыжьхэм датепсэлъыхьын хъумэ, мыхэм я бзэгур яӏуэнтӏэжыныр зэрыгугъум щхьэкӏэ щхьэхуэу егъэджэн хуейщ. Ядж дерсхэри щхьэхуэу CD-хэр е я флешкэм ирадзэурэ елэжьын хуей хъунущ. Мыхэм зы мазэм зыгуэр зэрамыгъащӏэмэ, зэрыкӏэрыхунри, укӏытэу хасэми къэмыкӏуэж зэрыхъунури нахуэщ. Ди лъэпкъыр псоми пщыуэ залъытэжыр уэркъыгъэ зымыдэж щыӏэ цӏыхухэщ. Абы папщӏэ мыхэм мазищ ӏэщӏагъэжыр еджапщӏэу къаӏихын хуейщ. Мыхэр пщыхьэщхьэм сыхьэтитӏ едгъаджэмэ, зы тхьэмахуэм сыхьэтипщӏ яджа хъунущи, игъуэу солъытэ. Мы зи ныбжь хэкӏуэтахэм я пщампӏэр быдэу ӏыгъын хуейщ. Нэгъабэ Дюзджэ къалэмрэ Эрбаа жылагъуэбэм къэралым ныбжьыщӏэхэр иригъэджащ. Мы зы илъэсым зыгуэрхэр зэрагъэщӏэфа, хьэмэ пщӏэншэу зы илъэси ирахьэкӏа мы упщӏэхэм щхьэкӏэ ди федерацэм щыгъуазэ дищӏмэ ди гуапэ хъунут. Мы еджапӏитӏыр Тыркум ис адыгэхэм я дежкӏэ зырикӏщ. Мелуан бжыгъэ дохъури, Тыркум и фашизмэм дыщышынэу ара адэ-анэхэм я бынхэм папщӏэ лъэӏу тхылъ щӏыщӏамылъхьэр? Сыту пӏэрэ? Си щхьэкӏэ гурыщхъуэ сощӏыр, мы къэралыгъуэм ис адыгэхэр мыбэгъуэжу дыкӏуэдыжу пӏэрэ, жызоӏэр. Зэрыфщӏэщи, Дюзджэ университетым мы гъэ адыгэбзэ филологием еджакӏуэ 90 щӏигъэтӏысхьэн унафэ къищтащ. Къайсэри Эрджиес университетым мы гъэ нигъэсыфакъым, ауэ къакӏуэм мыбы щрагъэджэнущ. Илъэс плӏыщӏрэ тхурэ ипэ Эльбрус Къайтокъуэ ди щӏалэгъуалэхэр къэфэн къэуджынкӏэ игъэсат. Ноби ди хасэхэм я къалэн нэхъыщхьэу ягъэзащӏэр ар дыдэращ. Щэбэт тхьэмахуэхэм хасэм фыкӏуэмэ, флъагъуну къыщӏэкӏынщ ди ныбжьыщӏэхэр щӏэз зэрыхъур, хасэм зэрыщӏэмыхуэжхэр. Мыхэр нэхъ мащӏэу щитӏым щӏегъур, мы къэфакӏуэ гупхэр ӏэзэ дыдэу къофэхэр, къэфэнкӏэ, къэуджынкӏэ адыгэу дыкъэнэжын фыфӏэщӏмэ, дыщоуэр. Мис ныбжьыщӏэхэращ къедгъэджын хуейри, бзэр зэдгъэщӏэн хуейри. Хасэм хэтхэм дапщэрэ яжесӏа къэфэну къакӏуэхэм нэхъапэ адыгэбзэ къудамэм щеджэу, итӏанэ къэфэным кӏуэну салъэӏуат, ауэ зыми и тхьэкӏумэм ихьакъым. Иджыри сытызокъузэри сыныволъэӏур, Тхьэм щхьэкӏэ мы лэжьыгъэр ӏэпэдэгъэлэл фымыщӏу, мы гъэ щӏэвдзэ, нобэ ди ныбжьыр хэкӏуэтауэ нэхъыжьыгъэ тхьэмадагъэ щӏыхь къытхуащӏ, тӏысыпӏэ дагъэлъагъу, пщэдей хьэдрыхэм дехыжмэ, ди щӏэблэм ди бзэр дахэр яӏурыдмылъхьэжмэ, Тхьэшхуэм и пащхьэм диувэмэ, сыту пӏэрэ жэуап еттыныр? Абы папщӏэ мыр дигу илъу дылэжьэн хуейщ. Илъэс къэс щӏалэгъуалэ щэныкъуэ хуэдиз къэралитӏым къэкӏухьыну къывогъакӏуэ. Мыхэм я унэцӏэр, я дамыгъэр ящӏэкъым, бзэ тӏэкӏу ящӏэу къакӏуэтэмэ, сыту фӏы хъунт. Я щхьэщыт егъэджакӏуэхэри гугъу ирагъэхьыр, мыхэр нэвмыгъакӏуэ ипэ фӏыуэ ущиин хуейщ. Университетым еджэну нэвгъэкӏуахэм щхьэкӏэ гукъанэшхуэ яхузиӏэщ. Мыхэр адыгэбзэ зэрамыгъэщӏэн щхьэкӏэ тхьэрыӏуэ евмыгъэӏуауэ си фӏэщ хъуркъым. Иджыри къэс зыми адыгэбзэ зригъэщӏакъым, сыт хуэдизыр делъэӏуахэми, гуп зэрыгъэхъухэри жэщи махуи тыркубзэщ зэрыпсалъэхэр. Зы илъэс закъуэ Къэбэрдейм щыщхэр ныбжьэгъу зыхуэфщӏ, адыгэбзэ зэвгъэщӏэнщ, жытӏэми зыри къыдэдаӏуэкъым. Мыхэм я адэ-анэхэр гуфӏэнтэкъэ я бынхэм адыгэбзэри урысыбзэри яӏурылъу къагъэзэжатэмэ, е абы къинэжтэмэ. Мы тхьэусыхэм папщӏэ федерацэм игъэзэщӏэн ӏуэхугъэр сэркӏэ мыращ, еджэну ягъакӏуэнухэмрэ зэгурыӏуэныгъэ зэдатхыу ӏэ щӏадзэн хуейщ. Ипэрей илъэсым адыгэбзэ къудамэм щеджэну, емыджэмэ университетым щӏамыгъэтӏысхьэну, мыбы щхьэкӏэ къэралитӏым я университетым я ректорхэм ягурыӏуэн зэрыхуейри нахуэщ. Мыпхуэдэу дэдмыкъузэмэ, ди бзэри ди хабзэри тӏэщӏокӏыр. Нобэ къэралищым щыпсэу адыгэхэм я бзэр ӏэщӏэхуным илъэс бжыгъэщ иӏэжыр. Хьэрып, тырку, американ лъэпкъхэм дахэмышэпсыхьын щхьэкӏэ гъуэгуанэ кӏыхь дрикӏуэн хуейщ. Мы ӏуэхугъэр цӏыкӏуфэкӏукъым, иныщэ дыдэщ, мыбы елъытауэ лэжьыгъэ къэдлэжьыну Тхьэм къыдигъэхъулӏэ. Нобэкӏэ Тыркум адыгэбзэкӏэ ириджэфыну егъэджакӏуэ диӏэкъым. Абы папщӏэ хэкумкӏэ и бзэр адыгэбзэ къабзэу зыщӏэ егъэджакӏуэхэр къитшын хуейщ. Мыр щӏыжысӏэр мыращ, Тыркумкӏэ хэкум дыплъэмэ, адыгэбзэ къабзэ щыӏэу къытфӏощӏри, икъукӏэ дыщоуэ. Адыгей Республикэм илъэс щэныкъуэ, Къэбэрдей Республикэм илъэсищэ нэужь, нобэ дэ дызыхэт гузэвэгъуэм хэкум и адыгэхэри хэхуэнущ. Сыт щхьэкӏэ жытӏэуэ зы упщӏэ зыхуэдгъэувыжмэ, лъэпкъым и бзэр ӏэщӏэкӏуэдыкӏыным и щапхъэ ӏэджи хэкуми къыщунэхуащ. Мы щапхъэхэри нэщэнэхэри мыхэращ. Нэхъапэ адыгэм и гугъу фхуэсщӏынщ. Мыбы щыпсэу адыгэхэр илъэсипщӏ ипэ минищэрэ тӏощӏрэ хуэдизт. Ноби аращ зэрыхъур. Хамэм къиӏэпхъукӏхэри нэхъыбэу здэкӏуэр Къэбэрдейращ. Езыр щымыбагъуэкӏэ, диаспорэм къыхэмыкӏыжмэ, езым и хэкум и натӏэ хъунур хэхэсщ, урысым хэшыпсыхьынращ. Къуажэхэм дэсхэр къалэм мэӏэпхъуэхэри, адыгэбзэр уэхьэхьэйкӏэ къыдоджэ, къыбгурыӏуэмэ. Къэралитӏыр зы алфавитымрэ зы бзэмрэ хуэмыкӏуэмэ, зэрыжытӏам хуэдэу адыгеибзэм и кӏуэдыжыныр къэсауэ аращ. Нобэ Тыркум ис адыгэхэр зыхэхуа гузэвэгъуэм мыхэри зэрыхэхуэнум шэч хэлъкъым. Зы лъэпкъым и бзэр щыфӏэкӏуэдыным и нэщэнэхэр. Зы, мазэцӏэхэр ӏэщӏокӏри, къэралитӏми ӏэщӏэкӏащ. Тӏу, махуэцӏэхэр ӏэщӏокӏри, ӏэщӏэкӏащ. Субботэ, сощӏэр зыгуэрэ жывоӏэ. Ещанэу, адыгэбзэкӏэ бжэнри яӏэщӏэкӏыжащи, урысыбзэкӏэ один, два, три, четыре жаӏэри мабжэхэр. Еплӏанэу нэхъ ӏеижращи, адэ-анэ жыӏэкӏэр я бын цӏыкӏухэм яӏэщӏэхуауэ мамэ, папэкӏэ мэпсалъэ псалъэхэмкӏэ адэ-анэм зыхуагъазэ. Пэж, сызахуэ. Къэбэрдей и цӏыху бжыгъэр нахуэ зыщӏэр Тхьэшхуэмрэ урысымрэщ. Адыгэ псалъэ газетым тӏэу къытрадзащ, цӏыху бжыгъэ тӏоми зэтехуэкъым. Иужьрейуэ къытрадза мыращ. Къэбэрдей кӏуэцӏым ис адыгэхэм минищэрэ зырэ, Урысейм минищэ щопсэу, нэгъабэ Къэбэрдейм минипщӏ адыгэ хэхъуащ, мы гъэи пщӏыуэ солъытэри, псори зэрыхъум минхихрэ тӏощӏрэ зырэщ. Къэбэрдей Адыгейм елъытауэ нэхъ насыпыфӏэщ, и бзэр иджыри илъэсищэ псэужынущ, итӏанэ адыгэзмэ и хьэдэр зэрыдахыжынум шэч хэлъкъым. Француз бзэщӏэныгъэлӏ Жорж Думезиль убыхыбзэр зригъэщӏа нэужь мыр жиӏэгъат, Тхьэм аргуэру дунейм сыкъытригъэхьэмэ, убыхыу сыкъытригъэхьэну сыхуейщ. Дуней псом зы бзэ къахузогъанэ, ар илъэс мин нэужь зэрахьэнущ, а бзэр убыхыбзэращ, жеӏэри. Адыгэбзэм, адыгэбзэхэм дэтхэнэ зыри шэч хэмылъу убыхыбзэм хуэдэ лъэщщ, къарууфӏэщ, мэбэгъуэф, мэлъхуэф, мы бзэр пщӏэуэ урипсэлъэным уасэ иӏэкъым. Тхьэм убыхыбзэм и натӏэ хъуам дыщихъумэ. Тхьэмыщкӏэ Теуфикъ Эсен жыхуиӏа дыгъуэпшыхь зы пщӏыхь сепщӏыхьати, зыми хуэзгъуэтэфакъым, убыхыбзэти, Тхьэшхуэм мы псалъэр жыдимыгъэӏэкӏэ. Диаспорэм щыӏэ адыгэхэр кирилл алфавитымкӏэ еджэн етхэныр гугъу къазэрыщыхъум щхьэкӏэ латин хьэрфхэмкӏэ илъэсищэ лъандэрэ алфавитхэр ягъэпсащ. Иужь дыдэу Адыгэбзэ Хасэм нэгъабэ игъэпса алфавитыр цӏыхуищрэ цӏыху щитӏрэ пщыкӏутхум я дэныгъэкӏэ къащтащ. Нажэ Али Ихьсани и гъусэхэм мы алфавитымкӏэ, зэӏуаха сайтымкӏэ ди щӏалэгъуалэ мин бжыгъэхэм тхэкӏэ еджэкӏэ ирагъащӏэ. Мыбы нэмыщӏи псалъэ минищэрэ пщӏырэ зэрыт псалъалъэ зэрагъэпэщащ, ауэ слъэгъуакъым, мы алфавитымкӏэ ди хэкурысхэр нобэкӏэ еджэфынукъым икӏи тхэфынукъым. Мыр къызыхэкӏыр Путин и унафэкӏэ Урысейм ис республикэхэр кирилл алфавитым текӏыну хуитыныгъэ яӏэкъым. Ауэ илъэс щэныкъуэ нэужь Урысейм езыр-езыру Кавказыр хуитыныгъэ иритыжынущ, иутӏыпщыжынущи, мис абы щыгъуэ дызыхуей алфавитым дытехьэжыфынущ. Нэхъыбэрэ Мис мы махуэхэм щхьэкӏэ ди щӏэблэм гъуазэныгъэ яттын хуейщ, ди федерацэри, ди хасэхэри, Адыгэбзэ Хасэм дэлажьэхэмэ, я ӏуэхур нэхъ тынш зэрыхъунум шэч хэлъкъым. Къэбэрдей ТВ-м и ныбжь, зи ныбжь хэкӏуэта цӏыхухэр къагъэпсалъэри, и ныкъуэр къызгурыӏуэкъым. Ар къызыхэкӏыр сэ си бзэ сымыщӏэу аракъым, урысыбзэ зэрызмыщӏэращ къызыхэкӏыр. Университетым езыгъаджэ ди еджакӏуэхэр журналхэм, газетхэм зытх, сэ жызыӏэхэм я тхыгъэхэм мы псалъэхэр куэдрэ къыхохуэ. Щапхъэ зытӏущ къызохь, ну, так, даже, давай, хорошо, чистый, интернет, школ, класс, мыхуэдэ хамэбзэхэр куэдыкӏейщ. Гъущӏыр къащтауэ жыгкӏэ ятхъунщӏыр, ятхъунщӏыр ди бзэм мыхуэдэмкӏэ. Зы профессор гуэрым итхауэ зы щапхъэ Тхьэм я мурадыфӏ, я гугъэфӏ къарегъэхъулӏэ. Зэрыфщӏэщи, мурад псалъэри арабыбзэщ, къикӏ мыхьэнэри зыщ. Мурадыфӏ, гугъэфӏ. Мыр зэкӏэлъхьэужьу щӏыжыпӏэн щыӏэкъым. Усакӏуэхэращи, я лъэпкъым я бзэщ, я нэщ, зы усакӏуэ ныбжьэгъум итха дыхьэшхэным фыкъеплъыт, къум пшахъуэ. Зыр арабыбзэ, зыр адыгэбзэ, къумри пшахъуэри тӏури зыщ къикӏыр. Адыгэ псалъэ газетым махуэ къэс куей псалъэ, фарсыбзэ Бахъсэн куей, Шэджэм куей, Терек куей ятхыурэ псоми яфӏощӏыр мы куей псалъэр адыгэбзэу. А ӏуэхур къамэм къыщымынауэ ди бзэр джатэкӏэ яупщӏатэр, мыхуэдэ псалъэ мыхъумыщӏэхэр утыкум къизылъхьахэм Тхьэм дащихъумэ. Мыхуэдизыр хэкум и анэдэлъхубзэ, и гугъу щӏэсщӏыр диаспорэ къудейракъым, шынагъуэ здэщыӏэр ди хэкуми щыпсэухэм я бзэр яӏэщӏокӏри, фӏым дыхуэкӏуэкъым. Ди гугъапӏэр хэкурати, си нэмкӏэ слъэгъуащ ахэри мы бэлыхьым зэрыхэхуар. Мыбы гу лъызытэ егъэджакӏуэхэм хасэ яухащи, я гугъэ Тхьэм къаригъэхъулӏэ. Нэхъыжьыфӏхэр, гупсэхуу фыкъызэдэӏуащи, жьыщхьэ махуэ фыхъу, нэхъыщӏэхэр Тхьэм фигъэпсэухэ. Фыпсэу. Упсэу, Ибрэхьим, арэзы къыпхухъу. Иджы